10 potret kucing gemoy nongkrong di tangga. Part 2. Keenam, kamu boleh nongkrong di tangga asal di pinggir, jangan di tengah, ya. Ketujuh, doyan banget tidur di tangga, hati-hati jatuh, loh. Kedelapan, yang macam ini harus dilarang, bahaya banget tidur di tengah tangga, takut terinjak. Kesembilan, dia berulang kali dimarahin karena tidur di tangga, tapi kayaknya dia nggak peduli. Kesepuluh, yang ini mah santuy banget, nongkrong di tangga, bodoh amat sama sekitar.